Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Imam yang bertugas di Balai Ibadat Kampung Mata-Mata dan semua ahli jawatan kuasa takmir Balai Ibadat serta jemaah hikmati Allah sekalian. InsyaAllah tazkirah maghrib bertajuk Zikir Rebutan Mukmin Pencinta Zikir. Kita berada di negara zikir. Untung rakyat negara zikir, penduduk negara zikir. Sepatutnya zikir diambil berat ya. Di sini kita ambil kisah sahabat Rasulullah SAW. Macam mana sahabat mengambil berat tentang zikir. Macam mana Rasulullah SAW mengajar sahabat zikir yang ringan, mudah dan hebat. Dia punya hikmah, pulangannya, ganjarannya, nilainya. Zikirnya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. 3 patah perkataan ya, atau 3 ayat pendek. Bagi awali tazkirah ini kita baca sama-sama 3 kali ya, serentak saja. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Supaya kita lebih tertarik dengan zikir ini, kita lihat ceritanya. Zikir ini ada ceritanya, ada kisahnya. Yang dikatakan dalam ilmu hadis asbabul wurud, sebab punca tercetusnya berlakunya zikir ini. Kalau dalam ayat Quran asbabun nuzul, kenapa Quran diturunkan. Tadi Imam baca surah Al-Ma'un, surah Al-Kautsar. Kalau kita rujuk nanti ada sebab-sebab turunnya surah. Ini apa sebab terciptanya hadis ini? Ceritanya seorang penduduk pendalaman Arab, Bedui, orang kampung, berjumpa Rasulullah SAW, ingin belajar. Coba bayang kita, kalau kita ada peluang jumpa Rasulullah, kita apa nak tanya baginda Rasulullah SAW? Orang ini dia ingin diajar amalan yang ringkas, yang ringan, pulangannya hebat, ataupun amalan singkat, nilainya berlipat. Ataupun dengan kata lain, kerja sedikit
gajinya banyak, pulangannya banyak. Nah, patutnya kita menjadi rebutan kita nih ya, maka kita buat tajuknya zikir rebutan mukmin pencinta zikir. Seorang jemaah ini berjumpa baginda Rasulullah SAW. Apa katanya? Ajar saya amalan ringkas yang mudah. Alimni khaira. Dia minta belajar, dia minta diajar. Pernahkah kita jumpa tuan guru, tuan syekh, ustadz, ajar saya hadis, ajar saya Quran, ajar saya satu amalan. Nah, orang ini yang dilakukannya, ajarlah saya amalan ringkas katanya. Rasulullah terus memegang tangan orang tuh. Nah, bahasa Arabnya katanya di sini, Ja'a Arabi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah alimni khaira fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biyadihi. Nabi Muhammad terus memegang tangannya, mau diajar dipegang tangannya. Ini cara salah satu kaidah mengajar. Dipegang tangan orang yang diajar, murid yang diajar. Faqal, setelah dipegang tangan orang itu Nabi SAW berpesan, Qul, sebutlah, bacalah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. 4 ya, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah itu tasbih ya. Walhamdulillah itu tahmid. La ilallah itu tahlil. Wallahu akbar itu takbir. Jadi zikirnya tasbih, tahmid, tahlil dan takbir. Selama ini kita mungkin selalu baca zikir nih, tapi tidak berdasarkan ilmu, baca-baca saja. Berarti nilainya kurang. Nah, sekarang kita sudah tahu ceritanya, nanti tahu hikmahnya macam mana. Bila kita berzikir nanti nilai zikirnya akan naik, insya Allah. Orang tuh rugi kalau nilai ibadahnya tidak naik. Macam tadi kita sholat maghrib, sekejap lagi sholat isya, besok sholat subuh. Sepatutnya orang beriman nilai ibadahnya meningkat dari waktu ke waktu. Nah, dengan mempelajari tasbih ini, insya Allah kita akan semakin rajin berzikir dan semakin meningkat nilai ibadat kita ini. Kata baginda, bacalah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Nah, lalu orang Badui tadi membacanya, dikira dengan jarinya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Dia pun merasa puas. Kemudian dia pergi berangkat, beredar. Dalam beberapa langkah dia datang lagi. Dia berjalan mungkin 10 langkah, 15 langkah, 20 langkah. Kemudian datang lagi semula. Fatabassama an-nabi sallam, Rasulullah tersenyum melihat orang ini datang semula. Faqal, malah baginda berkomentar, tafakkaral ba'is. Orang ini ada yang terlintas lagi di hatinya. Tadi dia datang mau belajar, sesudah diajar, ada lagi yang timbul dalam pikirannya. Berkembang pikirannya. Orang yang belajar tuh pikirannya harusnya berkembang. Orang belajar artinya seharusnya maju. Ini ada kemajuan. Sesudah diajar zikirnya 4 tadi, sambil dia melangkah balik, terfikir satu benda, datang lagi semula. Faja'a, lantas datang lagi menjumpai Rasulullah. Ya Rasulullah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar, hadza lillah famali, katanya. Ya Rasulullah, zikir yang 4 tadi itu memuji Allah. Subhanallah memuji Allah, bertasbih. Walhamdulillah memuji Allah, bertahmid. Wa la ilaha illallah memuji Allah, bertahlil. Wallahu akbar memuji Allah, bertakbir. Berarti belum ada untuk saya lagi, katanya. Untuk saya belum ada. Padahal ya, bila dia membaca zikir tuh pulangannya tetap ada untuk dia. Tapi dia ingin zikir yang khas untuk dirinya. Tengok orangnya, perkembangan pikirannya hebat. Barakah yang diajarkan baginda
membuat pikiran orang itu berkembang. Jadi bila kita belajar, kalau pikirannya berkembang berarti ilmu itu barakah. Dia faham apa yang diajarkan baginda, dia ingin tambah lagi. Jadi ada kehausan, ada kehausan kepada ilmu. Subhanallah. Padahal dia orang biasa saja ya, orang dari pendalaman Arab. Faqala lahu Nabi sallallahu, lalu baginda menjelaskan, ya Arabi, katanya, wahai penduduk desa yang datang dari jauh, iza qulta subhanallah, kalau kamu membaca subhanallah, qala Allah sadaqta, bila kamu baca subhanallah, Allah merespon bacaan kamu, Allah menyokong bacaan kamu, Allah menjawab, Allah ikut. Nah, dengar ya, dengar nih, bila kamu baca subhanallah, Allah menjawab sadaqta, betul lah itu, katanya, betul lah, katanya. Wa idza qulta walhamdulillah, kalau dibaca alhamdulillah, Allah juga menjawab sadaqta. Jadi sepatutnya tidak pernah jemu ya, tidak pernah jemu, karena orang tuh berinteraksi, berkomunikasi dengan Allah. Allah support apa yang dia sebut. Demikian juga wa idza qulta la ilaha illallah, Allah juga mengatakan sadaqta, Allahu akbar juga begitu, sama jawabannya. Nah, kita sebut subhanallah, Allah menjawab sadaqta. Walhamdulillah sadaqta. Wa la ilaha illallah sadaqta, wallahu akbar sadaqta. Ayo kita baca 3 kali ya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Baik. Kemudian Rasulullah menambahkan, wa iza qulta Allah maghfirli, kalau kamu menyebut Allah maghfirli, kamu menyebut Allah marhamni, Allah marzuqni, ya Allah ampun dosaku ya Allah, ya Allah beri aku limpah rahmat kurniamu ya Allah, ya Allah beri aku rezeki ya Allah. Yang minta 3 ya, keampunan, maghfirah, rahmat, rezeki. Maghfirah patutnya menyerap dalam bahasa Melayu. Bila kita sebut maghfirah, tahu keampunan. Kalau rahmat tahu, rezeki tahu. Patutnya maghfirah itu menyerap ke dalam bahasa seharian ya. Tak usah diterjemahkan keampunan. Maghfirah, maghfirah. Rahmat, rahmat. Rezeki, rezeki. Jadi bila orang menyebut, meminta maghfirah, Allah menjawab qad fa'altu, sudah diampun. Bila menyebut Allah marhamni, Allah menjawab qad fa'altu, sudah dirahmati. Bila orang itu menyebut Allah marzuqni, Allah menjawab qad fa'altu, sudah. Apa yang kamu pinta itu sudah. Sudah dan sudah. Subhanallah. Sekarang kita sudah tahu zikir ini dan nilainya, patutnya tidak mau jemu. Maka kita buat tajuknya zikir rebutan mukmin pencinta zikir. Duduk dengan anak istri, ayo kita berzikir, berkomunikasi, berinteraksi dengan Allah. Ayo kita baca Allah maghfirli 3 kali. Allah maghfirli, Allah marhamni, Allah marzuqni, Allah maghfirli, Allah marhamni, Allah marzuqni, Allah maghfirli, Allah marhamni, Allah marzuqni. Ini yang kita baca masa salat, masa duduk antara 2 sujud. Rabbighfirli sama dengan Allah maghfirli. Warhamni sama dengan Rabbighfirli warhamni, warhamni juga ya. Warzuqni, warzuqni juga. Rabbighfirli warhamni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'afu anni. Dalam duduk antara sujud ada 8 ya. Di sini ada 3 saja. Di sini ada 3 saja. Ayo kita baca dari awal Subhanallah sampai ke Allah marzuqni 3 kali.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Saat duduk, saat memandu, saat berjalan, mungkin waktu berolahraga ringan, boleh dibaca. Waktu berbaring, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Duduk dengan anak istri di depan hidangan, di meja makan, sebelum menikmati jamuan, ayo berzikir, berinteraksi dengan Allah. Inilah yang diajar baginda kepada orang yang datang belajar tadi. Alangkah senangnya ya, alangkah mudahnya ajaran yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Kita subhanallah walhamdulillah akbar ini dari dulu sudah hafal, cuma tidak tahu ceritanya, tidak tahu hadisnya. Allah maghfirli biasa kita baca Rabbi gfirli. Rabbi gfirli dengan Allah maghfirli sama. Allah marhamni dengan warhamni sama. Warzuqni juga. Subhanallah. Baik. Sekarang kita singkap makna tersirat di balik kisah nan indah ini. Mudah-mudahan sempat nanti ya membicarakannya sampai 15 poin. Pertama, kasih sayang Khalik Allah Al-Maula Subhanahu wa taala kepada makhluk tiada tara. Allah menyayangi Anda. Allah menyayangi suami, menyayangi istri, menyayangi ahli keluarga. Kasih sayang Allah tiada tara. Kita bercakap dijawabnya. Satu masjid yang bercakap, satu negara yang bercakap, satu dunia yang bercakap, dilayan Allah semuanya. Subhanallah, subhanallah. Kasih sayang Allah tiada tara, tidak ada hadnya. Allah menjawab ungkapan zikir dan doa hambanya. Anda sepatutnya coba menghayati zikir dan doa seperti ini, malah membaca dan mengamalkannya dengan yakin dan bersemangat. Patutnya ya, kurangi dengan media genggaman, banyakkan berzikir. Media genggaman itu melalaikan. Kalau jemaah ingat khutbah Jumatnya Allah sini, ada disampaikan di sana ayat dalam surah An-Nur ayat 21. Nanti tanya imam mau tengok apa tuh khutbah Jumat. Disampaikan ayat 21 surah An-Nur. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wahai mereka yang beriman, janganlah turuti jejak langkah syaitan. Syaitan itu apa kerjanya? Kita kena tahu apa kerja syaitan. Syaitan itu kerjanya jangan baca tasbih, jangan baca subhanallah, pegang Samsung saja. Ini dah cukup. Sejam, 2 jam, 3 jam. Habis masanya, habis usianya, kotor fikirannya, kusut hatinya, tidak mau lagi berzikir. La ilaha illallah. Simak ayat Qurannya. Ya alladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wahai mereka yang beriman, jangan turuti jejak langkah syaitan. Apa kerja syaitan? Agar manusia tidak berzikir. Tengok ayat-ayat tentang syaitan. Kalau ingin melawan syaitan, berjuang menyelamatkan diri dari gangguan syaitan, karena dibaca ayat-ayat tentang kesyaitanan. Itu maka dalam khutbah Jumat disampaikan, walaupun khutbah Jumat tajuknya tentang keuangan dan ekonomi ya, tapi ayat ini menyeluruh tujuannya. Jadi patutnya kita jagalah ya. Bila zikirnya sedikit, Samsungnya banyak, orang itu rugi. Tadi kita sebut ayat dalam surah An-Nur. Coba disimak ayat dalam surah Al-Mujadilah.
Sepatutnya Quran dipegang ya. Kita di masjid Quran banyak, rehal banyak. Patutnya ada Quran di tangan. Jangan dengar saja. Kalau tidak pegang Quran di masjid, nanti di rumah karena pegang Quran. Coba lihat peringatan Allah tentang gangguan syaitan. Agar manusia tidak berzikir, agar manusia rugi. Ayat 19 surah Al-Mujadilah halaman 544. Yang pegang Quran boleh baca pelan-pelan ya. Yang tak pegang Quran, peganglah Quran. Kalau orang itu bersama malaikat, tangannya mudah memegang Quran. Kalau orang itu dikawal oleh syaitan, susah nak pegang Quran. Syaitan tak suruh, iblis tak suruh orang pegang Quran. Allah di sini memperingatkan istahwaza alaihimus syaitan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ayat 19 surah Mujadilah halaman 544. Istahwaza alaihimus syaitan fa'ansahum zikrallah ulaika hizbus syaitan ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Orang itu dikawal oleh syaitan, dikontrol oleh syaitan, dimonitor oleh syaitan. Lalu macam mana? Fa'ansahum zikrullah. Tidak ada tasbih, tidak ada subhanallah, tidak ada tahmid alhamdulillah, tidak ada tahlil Allahu akbar, tidak ada takbir, tidak ada tahlil la ilaha illallah, tidak ada takbir. Yang ada Samsung, Oppo dan adik-beradiknya. Lupa. Fa'ansahum zikrullah. Apa status orang itu? Ulaika hizbus syaitan. Orang itu geng syaitan. Masuk grup syaitan. Yang tak berzikir, grup syaitan. Apa natijahnya, resultnya? Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Rugi hidupnya. Suami rugi, istri rugi. Bila suami rugi, istri rugi, anak-anak pun ikutlah. Tidak ada Quran di rumah itu, tidak ada halaqah zikir, tidak ada duduk bertasbih. Masing-masing dengan media genggamannya. Habis masa, liar pikiran, kamah hatinya. Perhatikan ya. Perhatikan ayat surah An-Nur 21, surah Al-Mujadilah ayat 19. Kalau ingin menang, jangan khasir, jangan rugi. Seperti yang dikatakan dalam ini, ulaika ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Geng setan hidupnya rugi. Subhanallah. Subhanallah. Kadang di masjid pun pegang handphone juga. Padahal masjid itu tempat berzikrullah. Masjid bukan tempat pegang handphone. Kecuali dalam handphone itu ada Quran, ada zikir. Kalau orang tuh memegang handphone di masjid bukan untuk zikir, untuk benda-benda lain, atau kalau ada hal yang penting, ada message apa kan. Tapi jangan di masjid. Subhanallah. Baik. Apa katanya di sini? Anda sebetulnya coba menghayati zikir dan doa seperti ini, malah membaca dan mengamalkannya dengan yakin dan bersemangat. Sudah tahu ceritanya bahwa Allah itu bercakap dengan kita. Apa yang kita baca dijawab Allah, patutnya sukalah ya. Nomor 2, keprihatinan Rasulullah kepada umat sangat tinggi. Datang orang belajar dari jauh, diajarnya. Apa yang diajar baginda kepada orang ini, patutnya kita terima dengan baik. Karena kita tidak berjumpa dengan baginda. Ulama pun tidak diaga. Ada ulama tidak ditemui, tidak didatangi. Kalau orang itu kenal ulama, tidak didatanginya, nanti akan ditanya nanti di sana. Kamu kenal fulan bin fulan? Kenal. Pernah jumpa? Pernah bertanya? Pernah berguru? Akan ditanya nanti. Berapa ramai ulama datang ke negara Brunei Darussalam?
Adakah kita coba mengenal mereka? Mencurahkan isi hati, bercurhat dengan mereka. Ini orang ini datang dari negeri jauh, tempatnya jauh, berjumpa Rasulullah. Baginda mengajar si Arab Badui zikir yang mudah, yang sesuai dengan apa yang diingini oleh dirinya. Rasulullah tahu apa kehendak orang ini. Dia mau amalan yang mudah difaham, mudah dibaca, dan besar manfaatnya. Lantas sebenarnya merasa kekurangan lagi, dan lalu meminta tambahan. Subhanallah, subhanallah. Orang Arab Badui ini mengajar kita macam mana belajar. Mengajar kita macam mana belajar. Rasulullah mengajar kita macam mana mengajar. Macam mana jadi guru, macam mana jadi murid. Orang tuh kalau dia bukan guru, dia mesti jadi murid. Kalau guru tidak, murid tidak. Kata ulama ya, orang yang tidak ada gurunya, setan jadi gurunya. Tengok karya ulama. Orang yang tidak ada gurunya, tidak ada mentornya, tidak ada mursyidnya, setan akan mengendalikannya. Orang yang tidak ada guru di hatinya, tidak ada mursyid, tidak ada mentor, tidak ada pembimbing rohani, itu yang dimaukan oleh syaitan iblis. Ini bagian aku lah ini habuanku lah ini katanya. Man la syekha lahu fasyaitanu syekhuh, kata ulama. Orang yang tidak ada gurunya, setan akan mengambil alih dia. Kalau dia ada guru, dia selalu cerita dengan guru masalahnya, pencapaiannya, keperluannya, kekurangannya. Cara berguru kita karena mencurahkan isi hati kita, pengalaman kita, kekurangan, kelemahan mengenai istri, mengenai anak. Ada seorang sahabat zaman dulu, di zaman Khalifah Umar bin Khattab, jumpa dengan Umar. Dia menceritakan keadaan anaknya. Wahai Khalifah Amirul Mukminin, anak saya tak dengar cakap saya. Tolong ajar dia. Lalu kata Umar, baiklah katanya, bisaita katanya. Umar pun memberi tazkirah kepada anak macam mana untuk mentaati seorang ayah. Macam mana kewajiban anak terhadap ayahnya. Umar pun bertazkirah. Pendengarnya dua saja ya, ayah dan anak. Setelah selesai Umar bertazkirah, anak tadi pikirannya berkembang. Tengok ya, pikirannya berkembang maju, bukan diam. Lalu setelah selesai tazkirah Umar, anak itu angkat tangan. Wahai Khalifah Amirul Mukminin, boleh bertanya tak? Boleh, silakan. Tadi Khalifah bercerita tentang tugas anak terhadap ayah. Sekarang saya nak tahu apa pula kewajiban ayah terhadap anak. Tengok tuh. Idea itu berkembang. Ayah datang menjumpai Umar, mengadukan pada anaknya. Kemudian anak pula bertanya kepada Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, apa kewajiban si ayah terhadap anak? Umar pun menyampaikan, ada 3 kewajiban asas ayah terhadap anak. Fikir-fikirlah, dibuat tak yang 3 ini atau tidak? Ada 3 tanggung jawab si ayah terhadap anak. Tanggung jawab asas. An yantaqi ummah, wa an yuhsina asmah, wa an yu'allimuhul kitab. Kata Umar bin Khattab. Pertama, sebelum memilih indungnya, ibunya, sebelum memilih bakal istri, pilih bibit benih yang terbaik. Anak-anak sekarang mana pilih? Ikut suka dia saja. Bila umatnya mencadangkan, jangan tahlah itu, inilah katanya. Mana mau dia? Anak-anak sekarang ramai yang menimbun dosa berbulan bertahun dulu, menimbun dosa dengan bakal yang dipilihnya, dah banyak dosa, baru akad nikah di atas timbunan dosa. Mak bapak tidak tegur, setuju. Sapat lagi kadang, dukung lagi. Kata Umar, langkah pertama tugas si ayah, pilih bakal istri benih yang terbaik. Nomor 2, bila sudah lahir anak, kasih nama yang terbaik, ada maknanya,
ada meaning, ada message. Bukan sembarang nama saja. Nak kasih nama kan ada maknanya. Bila sebut namanya Muhammad, ada maknanya. Ahmad, ada maknanya. Mahmud, ada maknanya. Hamid, ada maknanya. Humaid, ada maknanya. Hamdi, ada maknanya. Hamdan, ada maknanya. Hamidah, Mahmudah, Humaidah, ada maknanya. Dari ha, mim dan dal boleh kita bentuk 10 lebih nama. Nomor 3 kata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bila anak sudah pandai bercakap, dah boleh diajar. Nomor 1 sekali kata Umar, wa yu'allimul kitab, ajar Quran. Ayah karena mengajar anaknya Al-Quran. Macam mana ayah nak mengajar anaknya? Mesti pada diri ayahnya ada Quran. Jangan ustaz disuruh mengajar. Kenapa dipanggil ustaz? Karena ayah tak pandai mengaji. Kenapa ayah tak pandai mengaji? Itu satu kesilapan besar. Satu kesilapan besar. Kalau ayah tidak boleh mengajar anaknya, mak nak boleh mengajar anaknya. Subhanallah. Ada sahabat baik, profesor di Kupu SB ya. Katanya anaknya 6 orang perempuan. Semua hafal Quran. Saya tanya, hamba tanya, macam mana anak itu hafal Quran? Maknya yang mengajar katanya. Maknya yang mengajar. Subhanallah. Subhanallah. Dalam hadis dikatakan bila orang itu dikurniai Allah anak perempuan 2 orang. Dalam hadis ya, bila orang itu ada anak 2 orang, diajarnya salat, diajar mengaji, diajarnya akhlak, diajarnya tutup aurat, diajarnya hukum hakam. 2 orang anak saja, anaknya perempuan contohnya lah. Kata Rasulullah, mak bapak yang mengajar anaknya dengan baik, kata baginda, saya bersamanya di jannah, katanya, macam jari tengah dan jari telunjuk. Saya berdampingan dengannya, saya bersamanya di jannah. Subhanallah. Subhanallah. Banyak yang mau dipelajari ya. Banyak yang mau dipelajari. Baik. Poin ketiga, semangat si penanya yang luar biasa. Luar biasa semangatnya. Si penanya ini, si murid tadi, datang ingin belajar dan bertanya secara langsung kepada Rasulullah SAW. Semangat kecintaan kepada ilmu ini sepatutnya terus dihidupkan dan dikembangkan setiap masa. Balai ibadat di antara rumah Allah yang aktif. Macam mana perkembangan ilmu kita yang aktif dengan ceramah mingguan, bulanan, 2 minggu sekali. Macam mana? Patutnya jemaah ini sudah jadi ulama semuanya ini. Berapa penceramah yang datang? Berapa ilmu yang ditimba? Berapa ilmu yang didengar? Jangan bak kata orang Melayu, bagaikan air jatuh ke daun keladi. Tidak ada kesan. Tidak ada kesan. Kalau tidak ada kesan, kita akan bertanya, kenapa saya belajar tapi ilmu tak singgah. Ilmu tidak singgah. Itu karena belajar lagi. Ilmu tidak singgah. Kata orang Melayu, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kenapa terjadi macam itu? Orang ini, subhanallah, subhanallah, datang ingin belajar dan bertanya secara langsung kepada Rasulullah SAW. Semangat kecintaan kepada ilmu sepatutnya terus dihidupkan dan dikembangkan setiap masa. Si muslim jangan hanya berteman dengan media yang pada kebanyakannya membuat diri leka, lalai, dan rugi. Rugi. Kalau betul ada ilmu dalam media itu, tulis, catat, rekodkan. Dulu ada jemaah di Bandar Baru Bangi ya, Selangor. Amba ini setiap kali majelis mesti dibawa kertas. Akhirnya dikumpulkannya kertas itu, dibukukannya, dicetaknya, kemudian kasih sama amba. Ustaz katanya, ini koleksi
nota-nota yang Ustaz kasih sama saya sudah cetak, saya sudah bagikan dengan keluarga. Ada tuh di sana. Namanya surau di sana surau An-Nur namanya. Surau yang berhampiran dengan rumah almarhum Mullah Prof Harundin. Ada kadang-kadang orang sebut juga surau Harundin. Subhanallah. Ada dikasih nota, kemana dibikin nota ini? Adakah hilang? Tak tentu di mana atau macam mana? Baik. Bagi ketua keluarga, sepatutnya zikir mudah seperti ini kita coba menerapkan, menghidupkan dalam keluarga. Hidupkanlah, jadikanlah keluarganya keluarga zikir. Dengan menerangkan asbabul wurud, kenapa cerita hadis ini ya, atau pangkal cerita hadis ini kepada ahli keluarga. Ceritanya cerita orang yang belajar dengan baginda Rasulullah. Nah, kemudian kita kena belajar lagi nih. Apa maksud subhanallah? Kena belajar. Apa maksud alhamdulillah? Karena belajar. La ilaha illallah wallahu akbar, Allah maghfirli, Allah marhamni, Allah marzuqni. Semua karena belajar. Bukan disebut saja tapi dia tidak tahu makna yang di sebaliknya. Baik. Tidakkah si mukmin bangga dan bahagia saat zikir doa ini bersama insan tersayang dijawab oleh Allah? Kalau dia duduk dengan istrinya, duduk dengan anaknya, tidak bangga kah Allah menjawab zikir anak istri? Patutnya kita bangga. Ini salah satu peluang terbaik agar Anda coba menjiwai betapa hebatnya perinteraksian Khalik Al-Maula Subhanahu wa taala dengan hambanya. Allah memperhatikan Anda, tapi Anda melupakan Allah. Kenapa Anda lupa kepada Allah? Tengok ayat Mujadilah tadi, syaitan punya kerja. Istahwaza alaihimus syaitan fa'ansahum zikrallah. Orang itu dikawal syaitan lalu lupa Allah. Perhatikan ayat tadi ya. Si mukmin yang ingin menaikkan kedudukan dan statusnya pada sisi Allah sepatutnya berusaha meningkatkan kuantiti dan kualiti doa zikir yang hebat seperti ini. Ada dulu jemaah ya, ini unik ceritanya. Jemaah ini sakit stroke. Tadi ceritanya sudah diforward arah imam. Nanti boleh share dengan jemaah. Jemaah sakit stroke. Dia keluar dari hospital. Subhanallah. Dia minta izin sama dokter, minta maaf kepada dokter. Izinkan saya keluar. Saya akan merawat diri saya dengan zikir. Malah dia berangkat pergi umrah dalam keadaan stroke, naik kapal terbang, sakit. Tapi dia yakin Allah akan memberi kesembuhan. Dia berzikir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ada tambahnya sedikit ya. Itu dibacanya dalam perjalanan ke airport, dalam kapal terbang, tidak berhenti berzikir sampai ke Jeddah. Hilang stroke-nya, sembuh. Dia yakin. Subhanallah. Ada ceritanya, tadi sudah dikirim sama imam. Ada ceritanya. Subhanallah. Zikirnya hanya subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah akbar. Tambah sikit, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Ayo kita baca lagi. Tidak sempat nak semak semuanya ni ya. Kalau baca saja tidak diterangkan, bolehlah. Nah, ini sampai poin 6 saja. Nah, yang lebihnya boleh dibaca nanti. Ayo kita baca 3 kali lengkap semuanya ya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna
وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم ارفع عنا واللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. اللهم ارفع عنا اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير. يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ارحم المعلمين منا والمتعلمين. اللهم ارحم المعلمين والمتعلمين. اللهم ارحم المعلمين والمتعلمين والمنتمين إليهم والمنتسبين إليهم والداعين لهم بخير. يا مجيب السائلين ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا أصبحنا من أهل القبور واجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله واستودعكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.